Telepon nih. Bapak ini nelpon. Gua angkat lah. Woi, Mau apa emang lu? mau ngomong sama lu. Mau apa emang lu? Kepo lu. Ntar juga lu tahu. Kapan? Jadi bingung nih gua. Udah, kita ketemu aja dulu. Kapan lu? Dari tadi pengen ketemu kakak jelas jasa. Sekarang lah, bisa nggak lu? Ci, parah, dadakan jasa. Lu bisanya kapan? Ntar lah, gua mau bawa benah dulu. Ji, cewek parah amat lu. Jam segini baru bebenah. Sini lu ngomongnya deketan. Gua gosok muka lu. Begitu aja marah. Bodoh lah, gua bawa benah dulu. Ngebantuin kagak lu. Ya udah, gue bantuin doa. Dasar cewek pemales. Hahaha, parah lu udah cowok ambien. Woi, di mana lu? Gua di rumah, mau apa lu? Parah lu. Masa lupa? Oh iya ya, gua ada janji ya sama lu. Sorry ya, ganteng khayalan. Buset, parah jasa lu lupa. Ya udah gua OTW nih. Oh, ya udah. Lama amat nih. Duh, jadi kerupuk laler. Lu udah lama. Lumayan. Lamaan dikit aja. Gue dibawa laler. Amat lu, dari tadi dalerin, belum mandi kali lu. Parah jasa. Udah wangi gua nih, lu cium ketek gua. Ih, oke jasa. Sekarang lu mau ngomong apa? Kayaknya penting amat, kayak mau rapat sekolah. Hanya dirimu yang ku cinta, takkan membuat aku jatuh cinta lagi. Woi, diam aja, kesurupan kali. Gue bingung mau ngomong apa. Soalnya ini masalah hati. Wah, bener nih, kayaknya kesurupan. Parah lu. Gue lagi sadar begini dibilang kesurupan. Gue serius, ini mau ngomong masalah hati. Gue suka sama lu. Salah nggak? Kalau sahabat udah gua anggap kayak saudara, cuma karena cinta, jadi hancur semua. Salah kata cinta. Gue bingung punya perasaan kayak gini. Kita teman emang dari kecil. Cinta memang susah ditebak. Sekarang kita yang pasti aja dulu. Yang bakal abadi yaitu persahabatan kita yang melekat seperti saudara. Nggak mau hancur. Soal jodoh kita serahkan pada Maha Kuasa. Berarti menolak lu ya, jangan ngerti ya. Mau hancur sama lu. Kita saling jaga aja. Udah, gue paham. Gue akan ngejaga lu. Gue nggak mau.